Хәлыбзиақәа, Аԥсуа телехәаԥшра аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара». Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы. Амш цәгьа ахҟьаԥҟьақәа раԥыхразы Очамчыра араион аҿы аиҭашьақәыргыларатә усурақәа мҩаԥысуеит. 300 миллион мааҭ амедицинатә мыругақәа рзы, урҭ рзыршоит атәыла ахәышәтәырҭақәа. Аҟәантә Москванӡа маланыҟәала Денис Саманба ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит амҩа хара дшанысыз. Атәыла ахада Рауль Ҳаџьымба идҵа инақәыршәан, мышқәак раԥхьа Очамчыра араион аҿы амш цәгьа бааԥс иҟанаҵаз аԥхасҭа аԥырҟәҟәаразы аусурақәа мҩаԥысуеит. Ҩымш ирылагӡаны уи знапы алаку аусбарҭақәа иҟарҵахьоу маҷым. Шәахәаԥш ҳкорреспондентцәа ранҵамҭа. Ааигәа иҟаз амш цәгьақәа раан ацәҳәыраақәа ирҭыҵыз аӡиасқәа Очамчыра араион ауааԥсыра ирнаҭаз аԥхасҭа макьаназы аҵыхәтәанынӡа иҭҵаам. Уажәазы араион аҟны аусурақәа мҩаԥысуеит аӡы иҵнаӡәӡәааз амҩақәеи иарбгаз ацҳақәеи реиҭашьақәыргыларазы. Аусурақәа хыркәшоуп Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду Кындыӷ ақыҭаҿы иахьаӡәӡәаз. Амҩа ахықә абӷанҷ ықәыԥсаны еиҟарартәхьеит, уажәазы араҟа машьынала амҩасразы ашәарҭара ҳәа акагьы ыҟам. Аҳәынҭқарратә еилакы «Аԥсныҟәа рахьчара» аусурақәа мҩаԥнагоит ақыҭақәа Џьгьардеи Ӷәадеи еимаздо амҩаҟны. Араҟа абӷанҷ ықәыԥсаны идыриашахьеит аӡхыҵра иагаз амҩа. Иара убасгьы амашьынақәа ықәсыртә еиԥш еиҭашьақәдыргылеит ибгаз ацҳақәа. Анаҩс иазгәаҭоуп урҭ акапиталтә ремонт рзура. «Аԥсныҟәа рахьчара» аиҳабы Константин Ҭарба иажәақәа рыла, дара аус руеит шьыжьы инаркны алашьцара иаарымнахаанӡа, русура еиԥызҟьо ҳәагьы акагьы ыҟам. В результате ливневых дождей повредились дороги, мосты, в основном села Кутол, Джгярда, Гвада. 22 участка у нас, из них шесть уже восстановлено. В данный момент восстанавливаем движение Джгярда, Гвада, опору моста, дорогу, дамбы балластные восстанавливаем. Очамчыра араион ахада Хьырԥс Џьопуа иҳәеит, иааидкылан аӡхыҵра иԥхасҭанатәыз ақыҭамҩақәа 270 километра ишреиҳау. Урҭ реиҭашьақәыргылара иадыԥхьалоуп араион аҟны иҟоу атехника ҷыдагьы. Иаҳзаарышьҭхьеит ашәҟәқәа, урҭ, нас, ирҭаху, иаахароуз ашәҟәы иануп, аспециалистцәа ираҳҭеит, ирыԥхьаӡоит, нас, аҩны агәара, ауҭраҭых, амхусҭақәа, урҭқәа зегьы, нас, ақыҭанхамҩа аусбарҭаҿы аҭҵаара иаҿуп. Ақыҭамҩақәа 268 километра аиҭашьақәыргыларатә усқәа рҭахуп. Уи 40 миллион рҟынӡа инарзынаԥшуа аԥара аҭаххоит. Ацҳақәа ибжьысыз реиҭашьақәыргылара убарҭ 60 миллион рҟынӡа аԥара аҭахуп. Аҟәеи Очамчыреи еимаздо амҩаду, уа аусурақәа, нас, ахаҳә ақәԥсареи, нас, аполотно ахьчареи иазку ҟаҵоуп. Ацҳа аԥхьаӡара иаҿуп. Уи иалгахьеит. Иахьа аусқәа мҩаԥысуеит Аҭара ақыҭа, Кәакәаа рхәы ҳәа, нас, Какоба ахьынхо Аҭареи Ҭоумышьи, нас, Кындыӷи рыбжьара иҟоу амҩақәа рҿы аусурақәа цоит, Аҭхьына аусурақәа цоит ақыҭаҿы. Уи иара убас аусурақәа цоит Џьгьарда, Кәтол, уаҵәынахыс иқәгылоит. Аҭара ақыҭа, Беигәаа рҳабла ҳәа иахьашьҭоу, убрагьы иахьа аспециалистцәа аусура иаҿуп, амҩа аҵлақәа аныргоит, уаҵәы инаркны ахаҳә ақәԥсаны агрейдерқәа аус руртә еиԥш аҭагылазаашьа ԥҵахоит. Араион иқәынхо анхацәа ироуз аԥхасҭа аҭҵааразы аусурақәа мҩаԥыргоит изыхәҭоу аусбарҭақәа. Хьырԥс Џьопуа иҳәеит иахәҭоу ашәҟәы амчыбжь анҵәамҭазы ишеиқәыршәахо атәы. Алиас Қәарсаиа, Анатоли Маланиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имҩаԥысит аԥыза-министр Артур Амқәаби аҵарадырреи анаукеи рминистр Адгәыр Какобеи русуратә еиԥылара. Аиԥылара азкын атәыла аҵараиурҭақәа жәпакы рҭагылазаашьа аиӷьтәра, иара убас инеизакны иааиуа аҵара шықәс ҿыц аҽазыҟаҵара иазку азҵаатәқәа рылацәажәара. Раԥхьа иргылан аҵарадырреи анаукеи рминистр иазгәеиҭеит ақалақь актәи абжьаратә школ аҿы ахаҿра арԥшӡаратә усқәа мҩаԥгамзарада ԥсыхәа шыҟам. Иара убас аминистр иазгәеиҭеит абжьаратә ҵараиурҭа цыԥхьаӡа аԥсуа сектор иаҵанакуа ҩба-ҩба гәыԥ аԥҵазарц шахәҭоу, аԥсуа школқәа ирҭало ахәыҷқәа рхыԥхьаӡара ашьҭыҵра инамаданы. Аилацәажәараҿы иара убас иазгәаҭан 50 рҿынӡа аҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи арҽеиратә усурақәа шырҭаху, ари ахыԥхьаӡараҿы иҟоуп ашкол-интернатқәагьы. Аԥсуа школқәа иахьа ақалақь аҩнуҵҟа иҳамоу ҳаԥсуа школқәа ԥшьба рхыԥхьаӡара ҳазхаӡом. Аԥсуа школқәа рахь инеиуа ахәыҷқәа ирацәаҩуп. Ҩ-сменак ибзиоуп, аха ҩ-сменак ахьыҟоу ыҟоуп ҩ-школк рыҟны, аха уигьы иара аҵаратә процесс иаԥырхагоуп. ахәыҷқәа иаҳа иахьысҳаны аҵара рҵо иалагоит аҩбатәи асмена аҟны иҟоу. Убри азыҳәан аԥхьаӡа иргыланы абри ҳаԥсуа школ, Баграт Шьынқәба ихьӡ зху, аремонт ҟаҵаны, аҵара шықәс ҿыц азыҳәан аҭагылазаашьа иаҳзеиӷьымтәыр, ахәыҷқәа ахьаҳго ҳауӡом. Уажәазын ус, нас, ацхыраарак наҭаны, абас ибжьысыз ауадақәа ҟаҵаны, нас актовый зал ҳәа ирымоуп аспортзали, аԥенџьырқәа рыԥсахра ада уаҳа акгьы саҳәаӡом. Амала 17 шықәса инаркны аплан анышьақәҳаргыло, акапиталтә ремонт иалаҳамҵар ҟалаӡом. Насгьы иаҳҭахуп даҽа ԥсыуа школк акы иадамхаргьы еиҭа ақалақь аҟны аҟаҵара. Аҟнытә Аԥыза-министр Артур Амқәаб иазгәеиҭеит аҵара иазку азҵаатәқәа атәылаҿы аиҳабыра ахшыҩзышьҭра ӷәӷәа шрырҭо. Есышықәса рхыԥхьаӡара иазҳауеит изыцхыраауа аҵараиурҭақәеи ахәыҷбаҳчақәеи. Аԥыза-министр иажәақәа рыла, ари аилацәажәараҿы иззааҭгылаз азҵаатәқәа зегьы иаарласны рыӡбара нап аркхоит. Акапитальный ремонтқәа ахьырҭаху, ҳара ҵыԥхгьы ҟаҳҵон, сынтәагьы ҟаҳҵон, иахьагьы шаҟа школ ҳаргылоу шәымдыруеи зегьы, еицаамдыруеи ашколқәа, ахәыҷбаҳчақәа. Имаҷӡам иҳаргыло. Уи иацаҳҵо. Хә секторк рҭыԥ ҳҭахуп, иаҳҳасабуеит. 86 шықәса дшырҭагылаз иԥсҭазаара далҵит Аԥсны зҽаԥсазтәыз арҵаҩы, ауаажәларратә усзуҩ Иван Владимир-иԥа Шамба. 1948 шықәса инаркны аус иуан ашкол аиҳабыс, нас апартиатәи анхамҩатәи усбарҭақәа рҟны. 1970 шықәса инаркны иааидкыланы 33 шықәса жәлар рҵара араионтә ҟәша аиҳабыс дыҟан. 1997 шықәса инаркны Гәдоуҭа араион акоммунистцәа рхадас дыҟан. Активла дрылахәын Аԥсны имҩаԥысуаз амилаҭ хақәиҭратә усқәа. Кыр шықәса лҵшәа бзиалатәи иусуразы ианашьан аҳаҭыртә дыргеи ахьӡ-аԥшеи рорденқәа. Иван Владимир-иԥа Шамба иԥсыжра аиҿкааразы араион ахадара адҵала иаԥҵоуп акомиссиа. Иван Шамба еснагь иуаажәлара дрывагылан, иԥсадгьыл даҵеи иашаны дыҟан, илагала маҷмызт аҿар реиҵааӡараҿы. Аҩызараҿы дыгәраган, иус ҭакԥхықәрала дазнеиуан ҳәа азгәарҭоит Иван Шамба ибзиан дыздыруаз, изааигәаз иҩызцәа. Гәалсрала дула ҳадаҳкылт ҳҩыза бзиа, ҳҩыза ду, Аԥснытәи Компартиа алахәыла, Гәдоуҭатәи араионтә партиа ахантәаҩы Иван Владимир-иԥа Шамба. Ари аԥсуа жәлар рзыҳәан даара џьабаа ибахьан. Гәдоуҭа араион ашколқәа реиҳабыс аус иуан 10 шықәса. Ашәҟәы ҭижьит. Уа аԥышәа ду ануп ашәҟәы, уажәы ааигәа ҭрыжьын ашәҟәы, убри ашкол атәы зҭаху иаԥхьара ами, еилыркаауа рацәоуп ашәҟәы аҟынтә. Иара аԥсуа милаҭ рызҵаарақәа рзыҳәан ихы даигӡомызт. Ихабалакгьы дықәгылон ами, дымшәаӡакәан. Убас анцәа дишаны дыҟан Иван Владимир-иԥа. Авторитет дуӡӡагьы иман Гәдоуҭа араион, Гәдоуҭа араион амацара акәым, Аԥсныгьы. Ажәлар рҵеи иаша иакәын Иван Владимир-иԥа. Иара изыҳәан акры уҳәозар, абри ауп ами ҵакыс имаз иара. Убас анцәа дишаны дыҟан. Агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов ажурналистцәа ирзеиҭеиҳәеит Аԥсныҟа иаагоу амедицинатә маругақәа ртәы. Ааигәа ҳтәыла еиуеиԥшым ахәышәтәырҭақәа ирызшаз амедицинатә маругақәа раагара алыршахеит Аԥсны асоциал-економикатә рҿиаразы акомплекстә план инақәыршәаны. Аиқәшаҳаҭраҿы ишазгәаҭоу еиԥш, амаругақәа Аԥсныҟа иаагоуп ианаамҭоу, еилагара ҟамҵакәа, инаҵшьны иазгәеиҭеит агәабзиарахьчара аминистр Анзор Гов. Вот сейчас мы получили буквально три большие партии оборудования, то есть пришли наркозные аппараты, пришли эндоскопические стойки, это для республиканской больницы, это для малоинвазивной хирургии. Ждём также сейчас мы и автоклавы, и инструментарий будет где-то сентябрь месяц. Также ждём ещё электрокардиографы. Лабораторию вот сейчас ждём буквально в конце августа для онкологии и для республиканской больницы, для этих. То есть мы свои обязательства по комплексному плану исполняем в полном объёме. Акомплекстә план инақәыршәаны, амедицинатә маругақәа раахәаразы 2018 шықәса рзы иазушьҭын 300 миллион мааҭ инареиҳаны. Урҭ рахьынтә, аминистр иажәақәа рыла, 96% ныхоуп. Ахәшәтәырҭақәа ишахәҭоу реиқәыршәаразы амаругақәа раагара апроцесс аамҭа-аамҭала имҩаԥысуеит. Ҳазҭоу ашықәс анҵәаанӡа ареспубликатә хәышәтәырҭеи онкологиатәи Гәдоуҭатәи араионтә хәышәтәырҭеи ишахәҭоу еиԥш амедицинатә хархәагақәа рыла еиқәыршәахоит ҳәа азгәеиҭеит Анзор Гуов. Альбина Жьыԥҳа, Ҭемыр Гәоухьиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Раԥхьаӡа акәны аԥсуа спорт аҭоурых аҿы амаланыҟәа абзиабаҩ Денис Саманба Аԥснынтәи Москванӡа ималаныҟәала днаӡеит. Уи амҩа дықәын уахи-ҽни фымш, џьара-џьара дааҭгылон иԥсы неиҭеикырц азы. Денис ицын ҩыџьа иҩызцәа, урҭ машьынала ишьҭан. Москванӡа амаланыҟәала инеира иацыз ауадаҩрақәеи ахьӡарақәеи ртәы дазааҭгылеит аинформациатә маҵзура «Спутник» аҿы имҩаԥигаз апресс-конференциаҿы. Денис Саманба аспорт иазҟазоу ҳәа ихы иԥхьаӡаӡом, аха иҿаԥхьа иқәиргыло ахықәкы наигӡоит. Аҟәа инаркны Москванӡа 2500 километр инарзынаԥшуа ибжьоуп. Уи зегьы маланыҟәала анысра Денис иазиӡбеит. Уи алагьы Аԥсны амаланыҟәатә спорт хкы аларҵәара хықәкыс ишьҭихит. Шықәсыбжак инарзынаԥшуа аҽазыҟаҵарақәа мҩаԥигон. Анаҩс дазааит ас еиԥш ихароу амҩа анысра илшап ҳәа, уи алагьы имоу ачҳара ааирԥшып ҳәа. Идея, она пришла вообще изначально всего лишь потому, что год назад я был в Москве, я катался в велопарке «Крылатское», и там катается очень много велосипедистов, именно на шоссейных велосипедах. Мне безумно захотелось покататься на велосипеде с ними, но у меня не было тогда с собой велосипеда. Я сказал: я когда-то приеду в Москву, вот специально только ради этого, только чтобы покататься в парке. Я подумал, а почему бы, собственно, не поехать на велосипеде? Я обдумал это минут 5, в голове всё созрело, и я написал в соцсеть, что я вот проеду с Сухума до Москвы. Я хотел это сделать, чтобы не было, значит, пути назад, чтобы я это не передумал. Денис Аҟәантәи ддәықәлеит 48 рзы. Ҳәарада, уи амҩан изыԥшыз аԥышәарақәеи ауадаҩрақәеи маҷмызт. Зегь раԥхьа игылан амра, уи ашәахәақәа дрыблит. Уи адагьы, аԥсыԥ алагаҩагара уадаҩын, аԥша иаҵаз аҳауа ԥххара ихҟьаны. Иара убасгьы ишьамхқәа ахьаа рызцәырҵит, аха уи дааннамкылеит, иара ихықәкы наигӡар акәын. Конечно, когда пошла вот эта сверхнагрузка, когда пошёл Джубговский перевал, то всё это вылилось, начало давать о себе знать, начали болеть колени. И где-то первые трое суток они болели, прям жёстко болели. То есть каждый оборот, когда ты делаешь, ты ощущаешь боль вначале в левом, потом в правом. Так, ну, я терпел первые трое суток, но знал, что два варианта: или там слезть, отдыхать, беречь колени, или ехать дальше. Ну, вот у меня как бы вопрос не стоял, я ехал. Ҳәарада, ус имариамызт Денис Саманба иҿаԥхьа иқәиргылаз ахықәкы аанагӡара. Џьара-џьара лассы амҩа данысуан, џьара-џьара амашьынақәа рхыԥхьаӡара ахьырацәаз азы ирццакны дызцомызт. Денис дзықәтәаз амаланыҟәа зхаҭабзиара ҳаракқәоу ируакын. Амҩа бзиаҿы еиԥш амҩа ахьыҟамгьы иманшәалоуп. Иара уи алоуп Москванӡа дызланаӡаз. Амҩан ибжьысуазар ҳәа ицын даҽа ҩ-маланыҟәак, аха уи ихы еимырхәаӡеит. Уажәы еилыскаауеит исымаз агхақәа ртәы. Аамҭала иаасырԥшырц исҭахыз зынӡа даҽакы акәын. Аԥхьаҟа аамҭак алхны еиҭа сыҽԥысшәоит, иҳәоит уи. 70 километров до Москвы, до финиша, я вот настолько мне захотелось уже доехать побыстрее, что я решил не останавливаться это время, вот пока не доеду, не останавливаться. Я начал ехать и начал держать хороший очень темп, такой жёсткий педаляж, вот, вкручивать. Опять же, было очень большое солнце, и не рассчитал силы, нужно было всего лишь, вот, когда уже подъезжал к Москве, сделать паузу, ну, на 5-10 минут, не более. Вот, отдохнуть и поехать дальше. Но внутри настолько был вот этот грандиозный настрой, меня просто распирало от эмоций, что я решил ехать дальше, и это было нехорошо, потому что последние 15 километров я проехал, наверное, со скоростью 15 километров в час. Денис Аҟәа инаркны Москва днеиаанӡа аинформациатә маҵзура «Спутник» аусзуҩцәа ҭелла рыҽимданы аинформациа еилыркаауан, анаҩс ауаажәлар ирыладырҵәон. Ҳара еснагь аспорт адгылара аҳҭоит, уи алагьы аҿар аспорт ахь агәыбылра рызцәыраҳгар ҳҭахуп ҳәа азгәеиҭеит аинформациатә маҵзура «Спутник» анапхгаҩы Инал Лазба. Ишыжәдыруа еиԥш, абри ииасыз амза Аԥсны азыҳәан иазаҳҳәар ҟалоит аспорт аиааира амз ҳәа. Абарҭ аиааирақәа, нас, уи иалагеит ашьапылампыл асра имҩаԥысыз ачемпионат, Аԥсны акоманда ианчемпионхаз. Ҳара иаҳбоит иара ашьапылампыл асра, ҳара нас атрадицианы иҳамоуп, избанзар ҳара иҳамоуп еицырдыруа афутболистцәа, аха уажәы абри аҩыза аамҭа ҟалеит, егьырҭ рҿгьы ас аԥсуаа рхы цәырырго иалагеит. Убригьы аинформациатә адгылара аҭахуп, убри аус ҳара ҳадгылоуп. Аԥхьаҟа Денис Саманба игәҭакқәа рацәоуп. Иара иҳәоит, агәазыҳәара умазар, иарбанызаалак аус унапахьы иааугоит ҳәа. Фатима Гергиаԥҳа, Беслан Џьынџьал, Аԥсуа телехәаԥшра. Арӡынба ихьӡ зху амҩа аҟны аӡымҩангага аԥсахразы имҩаԥырго аремонттә усурақәа инарыдҳәалан, уаха 1 инаркны уаҵәуха асааҭ 23-нӡа Аҟәа ақалақь агәҭаны иҟоу аиланхарҭақәа рахь аӡы анашьҭра аанкылахоит. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Аҳауа гәаҭаҩцәа излаарыцҳауа ала, Аԥсны иахьаҵанакуа амш бзиахоит, уахынла 25-28, ҽынла 29-31 градус иашоурахоит, амшын аӡы аҟәандара 25 градус ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп, иаарласны аефир аҿ ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.